Республикон чиныгдонты уавӕрыл ӕмӕ ӕндӕр ахсджиаг хъуыддӕгтыл дзырдтой Цӕгат Ирыстоны ӕхсӕнадон палатӕйы уӕнгтӕ. Ӕмбырды архайдта республикӕйы культурӕйы министр Къубалты Елбрус, Дзӕуджыхъӕуы культурӕйы управленийы разамонӕг Мӕрзойты Руслан, горӕты ӕмӕ районты чиныгдонты разамонджытӕ. Тымбыл стъолы архайджытӕ дзырдтой чингуыты фонды цӕттӕдзинадыл. Национ чиныгдоны директор Хайманты Иринӕйы ныхӕстӕм гӕсгӕ, Чингуыты фонды ӕвӕрӕнтӕ дыууын азы дӕргъы нӕ фӕфылдӕр сты. Иу аиварсгӕнинаг хъуыддаг хъӕугӕ кусӕнгӕрзтӕй ифтонгдзинад. Чиныгдонты интернет нӕй, уый тыххӕй иуӕй-иу чиныгдонтӕ сыхгӕнынц. Культурӕйы министры ныхӕстӕм гӕсгӕ ацы хъуыддагыл бӕстонӕй кусынц. Ӕмбырды архайджытӕ иу хатдзӕгмӕ ӕрцыдысты. Фыццаджыдӕр хъӕуы иумӕйаг сӕрмагонд гӕххӕтт ныффидар кӕнын. Уый руаджы чиныгдонты куыстмӕ иумӕйаг фӕтк снысан кӕнын. Уымӕй уӕлдай ма фембӕлды архайдтой таджикаг диаспорӕ Памиры минӕвӕрттӕ. Диаспорӕ сӕ бӕстӕйы рагӕй архайы уырыссаг ӕвзаджы райрӕзтыл. Сложность Къуылымпыдзинӕдтӕ мӕнмӕ гӕсгӕ сӕвзӕрынц уымӕн, ӕмӕ районы чиныгдонтӕ сты бынӕттон хицауады уӕнгты дӕлбар, ома районты чиныгдонтӕ иу фӕткмӕ гӕсгӕ нӕ кусынц, уый та сын сӕ райрӕзтӕн пайда нӕу.